Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Гәдоуҭа араион амашьына-технологиатә станциа даҭааны аҭагылазаашьа гәеиҭеит. Анаплак аиҳабы Нури Гәлиа аминистр изеиҭеиҳәеит русура шеиҿкаау, иарбан уадаҩрақәоу ирԥыло. Иазгәаҭатәуп иахьазы араҟа аусура ишазыхиоу 10 тракторк, аҽа хәба ирыгу-ирыбзоу иахәаԥшуеит. Иара убас хәышықәса иреиҳауп аус амуижьҭеи ирымоу ажәытә трактор. Ҳазҭало ашықәс азы ацхыраара ҟарҵоит, абра даҽа х-тракторк ҟаҵатәны исымоуп. Иҳацхраар, ҭагылазаашьа бзиахоит. Араҵәҟьа 21 араион ыҟоуп, 21 араион ыҟоуп. Қыҭа. Ақыҭа ыҟоуп. 21 атрактор умазаргьы узхаӡом, са исымоу 10 роуп. Атехникатә станциақәа, алафахәы акәыма, прибыль зырбахьоу. Зегьы нас абас инырхуа ироуа иҳасабу абас абри амеханизаторцәеи ртехникеи дара иаауеит. Сынтәа заҵәык бжьаҳажьит атехника, ацхыраара рымҭаӡакәа, избанзар апрограммахь иаҳашьҭит аԥара. Ҵыԥхгьы, ҵыԥхцәагьы, еиҭа уажә ҳаԥхьагьы иҳарбаны иҟоуп, азапчастқәа нас ԥсыхәа ахьынӡамоу, еиҳараӡак уи аккумулиаторқәа, еиҳараӡак ирҭаху ацәеихақәа, абри ауп, мамзар трактор ҿыц аахәаны иҳазшәыҭаӡом. Акызаҵәык абри зегь ззаҟаҳҵо, анхаҩы иҟны хәыҷык ҩахьнио ахә маҷны иҳзаҟаҵозар ҳәа убри азоуп, мамзар хәыҷык еиҿкааны шәааидгыланы ус шәур, абригь злаухәо ԥара ухашәалартә иҟоуп. Нури Гәлиа излеиҳәаз ала, ари ашықәс азы араион аҿы 400 гектар инареиҳаны ицәаӷәоуп, аха ари иҳаҩсыз ашықәс иаҿкәырԥшуазар, даара имаҷуп, иҳәеит иара. Ақыҭанхамҩа аминистр амашьына-технологиатә станциа аҭагылазаашьа ангәеиҭа ашьҭахь, анаплакы аусзуҩцәа алархәны аизара мҩаԥигеит. Анаҩс иусура иациҵеит Гагра араион аҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.